Noswaith dda, a chroeso i bodlediad o'r hwyrolweddi Eglwys Dewi Sant wrth i ni gadw Gŵyl yr Holl Saint. Cyd-uned nef a llawr i ddolyn Arglwydd mawr mewn hyfryd hoe. Clod farwn tra bo chwydd, ei rasau heb dinydd, ac uchel ganwn bydd teilwng i'w roen. Tra dyrchaif saint eu cân o gylch yr orsedd lan, uwch braw a phoen, o boed i ninnau'n awr, drigolion daear lawr, ddyrchafu'r enw mawr, teilwng i'w roen. Er goddef cur a groes, wrth gario yma'r groes, mewn byd o boen, rownd daearged hyd y nef, o foliant iddo ef, atseiniwn ag un llef, teilwng i'w roen. Gan fod cymaint ordd o dystion o'n cwmpas, gadewch i ninnau fwrw ymaith bob rhwystr a'r pechod sy'n ein maglu mor rhwydd, a rhedeg yr yrfa sydd o'n blaen heb ddiffygio. Garedigion yng Nghrist, yr ydym ym mhresenoldeb y Duw byw a holl gwmpaenu nef, i offrymu iddo, trwy ein Harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom ac i'w ras gael dwyn ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd air Duw, i geisio grymusol nerth yr Ysbryd Glân, ac i weddïo drosom ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt er ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein Tad ei faddeuant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, i ni bechu ar feddwl, gair a gweithred. Gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasam eu gwneud, a gwnaethom y pethau na ddylasam eu gwneud. Gan hynny, gweddïwn ar i Dduw drugarhau wrthym. Trugarhaed yr hollalluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwareded ni oddi wrth bob drwg, a'n cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwyn i fywyd tragwyddol. Amen. Yr hollalluog Dduw sy'n maddau i bawb sydd yn wir edifeiriol, a drugarhau wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Arglwydd agor ein gwefusau, a'n genau a fynega dy foliant. Duw brosiau'n cynorthwyo, Arglwydd brysur ein cymorth. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Amen. Molwch yr Arglwydd, moliannus fyddo enw'r Arglwydd. Darlleniad o lyfr Deuteronomium. Dyma'r gorchmynion, y deddfau a'r cyfreithiau, gorchmynodd yr Arglwydd eich Duw eu dysgu i chwi, i'wch cadw yn y wlad yr ydych yn mynd iddi i'w meddiannu, er mwyn i chwi ofni'r Arglwydd eich Duw a chadw yr holl ddeddfau a gorchmynion yr wyf yn eu rhoi i chwi, i'ch plant a phlant eich plant, holl ddyddiau eich bywyd, ac er mwyn estyn eich dyddiau. Gwrando, o Israel, a gofala eu cadw, fel y bydd yn dda arnat, ac y byddi'n cynyddu mewn gwlad yn llifeirio o laeth a mêl, fel yr addawodd yr Arglwydd Duw dy dadau. Gwrando, o Israel, y mae'r Arglwydd ein Duw yn un Arglwydd. Car di yr Arglwydd dy Dduw, a'th holl galon, ac a'th holl enaid, ac a'th holl nerth. Y mae'r geiriau hyn yr wyf yn eu gorchymyn i ti heddiw i fod yn dy galon. Yr wyt i'w hadrodd i'th blant ac i sôn amdanynt pan fyddi'n eistedd yn dy dŷ ac yn cerdded ar y ffordd a phan fyddi'n mynd i gysgu ac yn codi. Yr wyt i'w rhwymo yn arwydd ar dy law, a byddant yn rhagtalau rhwng dy lygaid. Ysgrifenna hwy ar byst dy dŷ ac ar dy byrth. Dyma air yr Arglwydd. Enaid a fawr mae'r Arglwydd, a'm hysbryd a lawenychodd yn Nuw ei Uchawdwr, canys efe a edrychodd ar ostyneigrwydd ei wasanaeth ffyddus. Oblegid wele o hyn allan, yr holl genedlaethau a'm geilw yn wendidedig. Canys yr hwn sydd alluog a wnaeth i mi fawredd, a sanctaidd yw ei enw ef. A'i drugaredd sydd yn oes oesoedd ar y rhai a'i ofna ef. Efe a ddangosodd nerth a'i fraich, efe a wasgarodd y rhai balch eu calon. Efe a dynnodd i lawr y cedyrn o'u heisteddfau, ac a ddyrchafodd y rhai isel radd. Efe a lanwodd y rhai newynog â phethau da, ac anfonodd ymaith y rhai goludog mewn eisiau. Efe a gynorthwyodd ei was Israel, gan gofio ei drugaredd, fel y dywedodd wrth ein tadau, Abraham a'i had yn dragywydd. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn darlleniad o'r ddeuddegfed bennod o'r Efengyl yn ôl Sant Marc, adnodau 28 hyd at 34, y Gorchymyn Mawr. Daeth un o'r ysgrifenyddion ato wedi eu clywed yn dadlau, ac yn gweld ei fod wedi eu hateb yn dda, a gofynnodd iddo, P'run yw'r gorchymyn cyntaf o'r cwbl? Atebodd Iesu, Y cyntaf yw, Gwrando, O Israel, y mae'r Arglwydd ein Duw yn un Arglwydd, a châr dy Arglwydd dy Dduw, a'th holl galon, ac a'th holl enaid, ac a'th holl feddwl, ac a'th holl nerth. Yr ail yw hwn, Câr dy gymydog fel ti dy hun. Nid oes gorchymyn arall mwy na'r rhain. Dywedodd yr ysgrifennydd wrtho, Da y dywedaist, athro, gwir mai un Duw ydyw, ac nad oes arall ond ef. Ac y mae ei garu ef â'r holl galon, ac â'r holl ddeall, ac â'r holl nerth, a charu dy gymydog fel ti dy hun, yn rhagorach na'r holl boethoffrymau a'r aberthau. A phan welodd Iesu ei fod wedi ateb yn feddylgar, dywedodd wrtho, Nid wyt ymhell oddi wrth deyrnas Dduw. Ac ni feiddiai neb ei holi ddim mwy. Dyma derfyn yr ail lith. Yr awr hon Arglwydd y gollyngi dy was, mewn tangnefedd yn ôl dy air. Canys fy llygaid a welodd dy iachawdwriaeth. Yr hon a baratoais ger bron wyneb yr holl bobl, i fod yn oleuni oleuo'r cenhedloedd, ac yn ogoniant i'th bobl Israel. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Credaf yn Nuw Dad holl-gyfoethog, Creawdwr nef a daear, ac yn Iesu Grist ei unig Fab ef, ein Harglwydd ni, yr hwn a gaed trwy'r Ysbryd Glân, a aned o Fair Forwyn, a ddioddefodd dan Pontius Peilat, a groeshoeliwyd, a fu farw, ac a gladdwyd. Disgynnodd i uffern. Y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd. Ac y mae'n eistedd ar ddeheulaw Duw Dad holl-gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr Ysbryd Glân, yr Eglwys Lân Gatholig, Cymun y Saint, maddeuant pechodau, atgyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. A'r Arglwydd a fo gyda chwi, a chyda ysbryd dithau. Gweddïwn. Arglwydd drugarha. Addolier dy enw. Deled dy deyrnas, gwneler dewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Daroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd, dangos dy drugaredd arnom, a chaniatáu ni dy iachawdwriaeth. Gwisg dy weinidogion ag iawnder, a gwna dy ddewis bobl yn llawen. Arglwydd, cadw dy bobl, a bendithiad etifeddiaeth. Arglwydd, cadw'r frenhines, a roi uwch anghorwyr ddoethineb. Arglwydd, dyro dangnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn nerthol. Duw, glanhau'n calonnau, ac adnewyddu ysbryd uniawn o'n mewn. Dduw holl alluog a gysylltaist ynghyd detholedigion yn un cymundeb a chymdeithas yn nirgel gorff dy fab, Crist ein Harglwydd. Caniatáu ni ras felly ddilyn dy saint gwynfydedig, mewn buchedd rinweddol a duwiol, fel y delom i'r llawenydd anrhaethol hwnnw a baratoaist i'r rhai sy'n dy garu'n ddiffuant, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Holl alluog Dduw, ffynhonnell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, phob gweithred gyfiawn. Dyroedd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y boi ni, gan i fuddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhag ofn ein gelynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Goleu ein tywyllwch at y lygwn i ti o Arglwydd, ac o'th fawr drugaredd amddiffyn ni rhag pob perygl ac embydrwydd y nos hon, trwy gariad dy unig fab ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Wrth i ni ymdawelu ym mhresenoldeb ein Tad nefol, gadewch i ni droi'n meddyliau i'r gwaith o weddïo. Gweddïo dros yr eglwys a thros y byd, gan gofio bod ein mawl a'n gweddi yn ymuno â mawl a gweddïau holl gwmpeini'r nef. Arglwydd ein Duw, diolchwn i ti am y rhai fu'n dilyn ffordd dy fywyd di yn llawen drwy'r oesau, am y saint a'r merthyron, merched a dynion a phrymodd eu bywyd er mwyn arddangos dy fywyd cyflawn di, ac er mwyn i'th deyrnas fynd rhagddi yn y byd. Cynorthwya ni, wedi'n hysbrydoli gan eu hesiamplau, barhau'n ffyddlon yng ngwaith yr Efengyl a'r deyrnas, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Ac felly gweddïwn dros yr eglwys. Gweddïwn dros y saint ar hyd y canrifoedd sydd wedi cynnal cenhadaeth a gweinidogaeth yr eglwys. Gweddïwn y byddwn ninnau yn cadw'n ffyddlon i'w dysgeidiaeth hwy, a gadael i'w bywydau fod yn esiamplau i ni, fel y gallwn ninnau fod yn saint yn ein dydd a'n hoes. O Dduw tragwyddol, yr hwn wyt yn cynnal eneidiau pawb mewn bywyd, ni erfyniwn arnat, tywall ar dy holl eglwys, ac ar y ddaear ac ym mharadwys belydrau disglair dy oleuni a chysur nefol, a chaniatau ni, gan ddilyn esiampl dda y rhai a'th wasanaethodd di yma ac sydd yn awr yn gorffwys mewn hedd, yn y diwedd gael mynedfa gyda hwynt i lawenydd, lawnder dy lawenydd, di-ddiwedd, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Ac wrth i ni weddio dros yr eglwys, gweddiwn yn yr un modd dros anghenion ein byd. Cofiwn yn arbennig heno yr arweinwyr hynny sydd wedi ymgynnull yn Glasgow ar gyfer y COP 26. Gweddïwn am arweiniad yr Ysbryd Glân yn eu trafodaethau, ac wrth iddynt ystyried anghenion eu gwledydd unigol, boed iddynt hefyd ystyried anghenion eraill. Arglwydd, gweddïwn dros ein harweinwyr a chynlluniau COP 26. Rho ddoethineb wrth iddynt arwain, rho ddewrder wrth iddynt weithredu, rho dy ddyfalbarhad wrth iddynt dderbyn gwrthwynebiad am yr amryw penderfyniadau a wnaed. Trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Arglwydd y Greadigaeth. Gweddïwn am arweiniad cenedlaethol doeth ar faterion hinsawdd ac ar gyfer Gynhadledd Glasgow. Helpa pob un ohonom ni hefyd i ddangos arweiniad yn ein cartrefi, ein gweithle, ein hysgolion a'n heglwysi, fel y gallwn drwy dy garu di, caru ein cymydog yn yr un modd, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Ac wrth i hanner tymor dirwen i ben, a'r ysgolion a'r colegau yn ailgychwyn ar gyfer rhan nesaf o'r tymor hwn, a hynny o dan amgylchiadau anodd gyda Covid. Gweddïwn dros yr athrawon, y staff cynorthwyol, y disgyblion a'u rhieni. Holl alluog Dduw, ffynnon pob doethineb a gwybodaeth, Goleuath ysbryd bawb sydd mewn prifysgol, coleg neu ysgol, a chaniatâ iddynt o gynyddu mewn gwybodaeth, gynyddu hefyd mewn dirnadaeth o'th wirionedd di, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Ac ar ŵyl yr holl saint, cofiwn ein ceraint a'n cydnabod sydd wedi gorffen ei hyrfa yma ar y llawr. Y rhai hynny a fu yn gymaint o ddylanwad arnom ni yn ein pererindod ffydd, ac sydd yn awr yn gorffwys yn dy dragwyddol hedd. Dad pawb oll, gweddïwn arnat dros y rhai ymadawodd ar y fuchedd hon yn dy ffydd di a'th ofn. Dyro iddynt dy dangnefedd, llewyrched bythol oleuni arnynt, ac yn dy ddoethineb grasol a'th allu yn feidrol, cyflawna ynddynt fwriad daionus dy berffaith ewyllys, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. O Arglwydd, cynnal ni trwy gydol dydd ein bywyd blin, hyd oned estyno'r cysgodion a dyfod yr hwyr. Distewi o ddwndwr byd, tawelu o dwymyn bywyd a gorffen ein gwaith. Yna, Arglwydd, yn dy drugaredd, dyroi ni lety diogel, gorffwysfa sanctaidd a thangnefedd yn y diwedd, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. A dywedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein Harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Os trwy ofidiau lawer rhaid mynd trwy hyn o fyd, fe wawria bore tawel, cafador rhain i gyd. Yn y lle y groes daw coron, yn y lle wylofain can, ac yn lle dyffryn Baca, heolydd Salem y lan. Os teithio anial dyrus am ennyd i'w fy rhan, daw bryniau hyfryd Canan i'r golwg yn y man. Tywyllwch tew yn fynych sy'n troi y fuchedd hon, ond yn y ddinas sanctaidd mae haul cyfiawnder llon. Ar fyr ddeddf galar, caiff iwed pur a hoe. Daw jubili dragwyddol i bawb sy'n caru'r oen. Mae eto'n ôl o'r fwysfa ac gylch yr orsedd lan i blant y gorthrymderau gyduno yn y gân. A phan welodd Iesu ei fod wedi ateb yn feddylgar, dywedodd wrtho, Nid wyt ymhell oddi wrth deyrnas Dduw. Nid wyt ymhell oddi wrth deyrnas Dduw. Y bedwaredd adnod ar ddeg ar hugain o'r ddeuddegfed bennod o'r Efengyl yn ôl Sant Marc. Mae noswyl Ŵyl yr Holl Saint, neu Noswyl Galan Gaeaf, heno. I'r paganiaid, dyma'r ŵyl sy'n nodi diwedd yr hydref a dechrau'r gaeaf, gyda'r pwyslais ar y dyddiau'n byrhau, y gaeaf yn dechrau cydio a nos yn gorchfygu'r dydd. Yn ôl y sôn, dyma'r noson pan mae'r llen yn codi ychydig. Ac o'r gwreiddiau paganaidd hyn y daw y mwyafrif o'r traddodiadau dyn ni'n gweld yn cynyddu o flwyddyn i flwyddyn yn y wlad hon. Wrth adael siop dydd Iau diwethaf, fe ddywedodd yr un a oedd yn gweini tu ôl i'r cownter, yn hollol ddiniwed ac yn gwrtais iawn wrthyf, Have a good Halloween weekend. A meddyliais wrth fy hunan, ers pryd y mae Calan Gaeaf wedi bod yn ŵyl lle mae pobl yn cyfarch ei gilydd yn y fath fodd? O'n i am esbonio iddo bod y gair Halloween yn dod o All Hallows Eve, noswyl ŵyl yr Holl Saint. Ac wrth gwrs, dros y degawdau diwethaf, yr ydym wedi gweld cynnydd ar y ffordd y mae pobl yn cadw Calan Gaeaf yn y wlad hon. Mae'n rhaid i mi ddweud pan ddes i lawr i'r eglwys neithiwr i osod popeth yn barod ar gyfer y gwasanaethau heddiw, a hynny ychydig yn hwyrach nag arfer, O'n i'n dechrau ame fy mod wedi cyrraedd, nid canol Caerdydd, ond parthau o uffern, gyda'r holl bobl wedi gwisgo fel ysbrydion, neu gwisgo cyrn ac yn cario picfforch plastig, neu mewn wedi gorchuddio mewn clogynnau du. Ond wedyn, cymeres i gysur wrth weld grŵp o bobl wedi eu gwisgo fel Ghostbusters, a meddylies, wel, dydy pethau ddim mor cynddrwg, mor wael â hynny. Wrth gwrs, perthyn i'r hen Galan Gaeaf yw'r holl busnes 'ma o wisgo lan, ac mewn ffordd, mae'n herio'r tywyllwch trwy gwneud sbort ar ei ben, rhywbeth ddigon ddiniwed ac yn esgus am barti i nifer, ac yn llawer mwy ddiniwed na rhai o'r hen draddodiadau Cymreig oedd yn perthyn i'r adeg hon o'r flwyddyn. Nawr, mae'r eglwys wedi bod yn weddol wrthwynebus i'r dathliadau sy'n perthyn i'r hen Galan Gaeaf. Nid oherwydd bod yr eglwys yn awyddus i sbwylio parti, ond oherwydd yr hyn y mae'r hen arferion yn eu cynrychioli. Ystyr, wrth gwrs, sydd wedi hen golli ar y mwyafrif erbyn hyn. I'r eglwys, nid Calan Gaeaf yr ydym yn dathlu a'r gwisgoedd rhyfedd, ond gŵyl yr Holl Saint, sydd, a'i phwyslais ar oleuni'r Efengyl i herio a gwasgaru'r tywyllwch. Ac yn dilyn syth bin ar ôl gŵyl yr Holl Saint, cawn ddygwyl y meirw, sy'n ein dysgu nad yw'r llen yn codi, oherwydd y mae'r ffyddloniaid sydd wedi ymadael â'r fuchedd hon yn ddiogel yn nwylo Duw, yn ddiogel yn nhragwyddoldeb ei gariad ef. Y mae Crist wedi gorchfygu ac wedi paratoi'r ffordd i bawb sydd yn ei garu ef. Yng ngeiriau mawreddog y Te Deum, pan orchfygaist holl nerth angau, agoraist deyrnas nef i bawb sy'n credu. Buddugoliaeth Iesu dros angau yw neges dy gŵyl y meirw, a'r cysur a ddaw ymddiried yn y gwirionedd hwnnw. Felly mae holl bwyslais Gŵyl yr Holl Saint yn wahanol iawn i Galan Gaeaf, ar y goleuni, ar y da rhinweddol sy'n cadw'r tywyllwch draw, y goleuni llachar sy'n herio'r nos ac yn cadw'r tywyllwch rhag gorchfygu. Dyna yw pwyslais Gŵyl yr Holl Saint. Ac mae Gŵyl yr Holl Saint yn cofio pawb o'r saint ar draws y canrifoedd, y pobl gyffredin sydd, yn eu bywydau, wedi ymdrechu gadw'n ffyddlon i Grist a'i ddysgeidiaeth ef, sydd wedi ceisio byw eu bywydau a bod yn oleuni Crist i eraill. Wrth gwrs, nid dim ond y saint sy'n nawr yn gorffwys yr ydym yn cofio heno, ond hefyd cofiwn ein galwad ninnau i fod yn saint yn ein dydd a'n hoes ni. Wrth gwrs, dyn ni i gyd yn teimlo'n ychydig yn anfodlon o gael ein hadnabod fel saint. Dyn ni'n barod iawn i ddweud, na, dim fi, dydw i ddim yn ddigon da. Ond un o'r pethau mae gŵyl yr holl saint yn ein dysgu yw bod pobl gyffredin iawn, pobl â'i ffileddau a'i gwendidau, oedd pob un o'r saint, fel y saint presennol. Meddyliwn am saint, weithiau, fel yr athletwyr elitaidd sydd wedi cyrraedd y brig, sydd wedi cyflawni campiau mawr a silff o gwpanau a modelau aur, arian ac efydd yn addurno eu cartrefi. Ond na, yr ydym ni i gyd yn saint. Nid perffeithrwydd sy'n nodweddu'r saint, na medr chwaith, na lwyddiant, ond ffyddlondeb. Ffyddlondeb i Grist, ffyddlondeb yn y pethau bychain. Oherwydd, a dwi'n credu gryf yn hyn, y gweithredoedd bychain o gariad, gofal ac aberth, dyna'r pethau sy'n cadw'r tywyllwch draw ac sy'n sicrhau nad yw'r nos yn llwyr gorchfygu'r dydd. Fel dywed yr awdur at yr Hebreaid, am hynny, gan fod cymaint torf o dystion o'n cwmpas, gadewch i ni fwrw ymaith bob rhwystr a'r pechod sy'n maglu mor rhwydd, a rhedeg yr yrfa sydd o'n blaen heb ddiffygio, gan gadw ein golwg ar Iesu, awdur a pherffeithyf ffydd. Ac mae'r darlleniad o'r ail lith heno yn gosod i ni yn weddol glir beth yw wir nod pob sant, a hynny yw ei barodrwydd i gynyddu yn ei allu i garu. Mae'r darn hwn o Efengyl yn ôl Sant Marc yn un o'r darnau pwysicaf yn y Testament Newydd. Fe ddaeth un o'r ysgrifenyddion at Iesu a gofyn iddo, Prin yw'r gorchymyn cyntaf o'r cwbl? Pa un o'r gorchmynion yw'r pwysicaf neu falle fe allwn ni ddehongli'r cwestiwn fel pa un o'r gorchmynion sy'n sy crynhoi y cwbl? A dyma ni'n gweld Iesu yn ateb drwy ddyfynnu a chyfuno ddau orchymyn. Y cyntaf, i garu Duw a'r cwbl sydd gennym a'n holl galon, enaid, meddwl a nerth, ac yna caru ein cymydog fel ni ein hunain. Nid oes gorchymyn arall mwy na'r rhain, meddai Iesu. Yn y weithred o garu Duw a chymydog, fe welwn ni holl ymdrech bywyd y saint. A oes modd caru cymydog heb garu Duw? A oes modd caru Duw heb hefyd caru cymydog? Y mae'r ddau yn gerdded law yn llaw, ac mae'r naill yn ddylanwadu ar y llall. Y mwyaf i gyd y carwn i Dduw, y mwyaf i gyd y mae gennym y gallu i garu ein cymydog a chynyddu yn ein gallu i garu i'w gwaith pob sant. Wrth gwrs, dydy hyn ddim bob tro yn hawdd, ac mae'n gallu bod yn rhywbeth digon ystrydebol i ddweud, caru Duw a charu cymydog yw ein gwaith. Mae peryg i ni gor-ddefnyddio a hyd yn oed gam ddefnyddio'r gair cariad, a hynny'r pwynt lle nad oes ystyr i'r gair bellach. I sicrhau bod ystyr i'r gair cariad, mae'n rhaid i ni gadw ein golwg ar Iesu. Oherwydd yn mywyd a gweinidogaeth Iesu, fe welwn ni natur cariad ar waith. Nid rhywbeth goddefol yw cariad, ond rhywbeth weithredol. Y mae caru Duw a phopeth sydd eiddom yn golygu ein bod yn gosod y cwbl sydd gennym i'w wasanaeth ef, ac mae caru cymydog yn golygu estyn llaw o gymorth, fel y Samariad trugarog. Wrth gwrs, mae'n rhaid i ni gyfaddef, nid ydym yn llwyddo bob tro, ond fe ddylwn o hyd bod yn barod i ymdrechu. Oherwydd yn yr ymdrech o garu Duw a charu cymydog, y daw'r gallu gynyddu yn ein gallu i garu. Y peth hawsaf yn y byd yw cael ein calonnau a'n meddyliau i Dduw a'n cymydog, i ganolbwyntio arnom ein hunain a bwrw ymlaen a bywyd a wfft i pob, pob peth a phob un arall. Ond trwy y weithred o garu, yr ydym yn agor ein hunain i'r cyfoeth a ddaw wrth i ni gael ein newid gan gariad Duw yn gweithio yn ein bywydau, a'r daioni a ddaw wrth i ni estyn llaw o gymorth i gymydog sydd ei angen. Pwy yw'r saint? Beth yw ein galwad fel saint heddiw? Ond i ymdrechu yn y gwaith o garu Duw a charu ein cymydog, a gadael i gariad Crist lewyrchu yn ein bywydau. Felly, y llwyddwn i gadw'r tywyllwch draw, ac fe welwn gariad yn gorchfygu casineb a thrachwant y byd. Amen. Nefol Dad, mae eto'n nosi, gwrando lef yng nghwyr olweddi, nid yw'r nos yn nos i ti. Rhag ein blino gan ein honau, rhag pob niwed i'n henaidiau, yn dy heb o cadw ni. Cyn i'r caddug gau amdanom, tyn a dadau'n dyner drosom, Tad a thi tawelwch sydd, yn dy gariad Tangnefedd Duw, sydd uwchlaw pob deall, a gadwa eich calonnau a'ch meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw, a'i Fab Iesu Grist ein Harglwydd. A bendith Duw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.